Ydy yma. Helo? Chi'n gallu gweld hwnna? Ydych? Chi'n gallu gweld e? Chi'n gallu gweld e? Just about. Rhagluniaeth rhyfedd. Dyma ragluniaeth rhyfedd ar wpla22.85. wpla22.85. Pwy sydd yn y tŷ? Mae Bobsy yn y tŷ. Pwy arall sydd yn y tŷ? Wel, mae Anthony y plymio'r a Joel, maen nhw yn y tŷ. Os dwi'n cofio'n iawn, mae hwn hefyd. Ai hwn yw e? Yep. 10, 9, Hwn yw e. 7, 6, 5, Anthony! 3, 2, Oh dear. 1. Here we go. Okay, chi'n ymuno ni yw plan Bobby Hope to baby. Let me tell you a story. Those stories are real, usually like this is gonna be, I'm sorry. Joe boy, say hello. Anthony, I don't really. There you are, man. You're live. You're live. This is true. It's my man. That's not Anthony, that's Joel. Jesus, like a free flowing water tap, allowing next journey to know the love of God. Okay, dyma ni, da ni'n gwrando ar Wpla Bobby Hope to. Mae Anthony newydd egluro I fi bod gunk sy'n dod mas o'r peipiau yn dywyll ac yn ddu. A mae'n cael eiryddhau o ma. Mae'n mynd o ma. Mae'r gunk yn mynd o ma. Stories I feel certain hidden for you too. This one's real, genuine. Fortunately, Anthony, I got the drawings. Got the drawings. They're true. Okay, rydych chi'n gwrando? Radio Bobs. Radio Bobsy.
hear it? Can you hear Tell me a story, tell me a Jesus, loving me, Jesus, loving me. Lovely, thanks, enjoy that. Na ni, dyna drawings for Anthony. Mae'n swnllyd, so dwi'n cymryd droli nawr, dwi'n ni droi o. Nawr, dyma Member of Parliament, a Member of Parliament oedd fi a Geraint Morgan. So, ni'n mynd i chwarae fi yn 15 mlwydd oed. Tro cynta iddo fe gael ei chwarae ers amser. A mae yna ddau ddisg o'r wnaethon ni tua 18 tab dros gyfnod o 2 flynedd. Pan o'n i'n 15, 16, 17, dwi'n meddwl. O, mae hwnna'n briliant. So, oedd e'n llawn, os dychmygwch ddau fachgen yn chwarae gitars a rhedeg y tapia, a oedd yna organ yn yr ystafell hefyd, so oedden ni'n gwneud cerddoriaeth hir yn arddull Yes of Genesis. Doeddwn ni ddim yn gallu, roedd Geraint Morgan yn gitarydd o fri, ond doeddwn ni ddim yn gallu chwarae gitar. 3 chord, o'n i'n gwybod. Dwi dal yn gwybod 3 chord. So, da ni nawr yn mynd i fynd at rhywbeth arall. Sa'n gallu chwarae'r stwff cynnar. Newn ni ddim cael hwnna, gewn ni rhywbeth. O na, dyma caniad dawnsio. Ysbryd sy'n taflu goleuni. Mae anen i hagor, neu gawn ni ddim rhagor. Bydd nefn hyn yn gallu cyflawni. Ond yng nghornel fy llygad, mi welaf. Y darnau o'r engys, distawaf. Geiriau.
cariad, who'll cariad, who'll cariad. Siop bob dydd Gwener, bambar, sut ti'n teimlo, sut ti'n teimlo heddi. Rydych chi'n gwrando ar wpla 22 Arian Pepere Chardonnay 85. Radio Bobsy. Cyfrifiadur angen dilod matches of the day. Mae fel gwrando ar rhywbeth dwi wedi clywed o'r blaen. Pobl rhywbeth, throw nhw yn y box ac o fal am y gath. Cymryd o drws nesaf yn meddwl am y byd. Pam yr holl ddiod a wedi ystyr hwn i gyd. Mae'n aderlle, mae'n aderlle, yn y to. Mae'n aderlle, mae'n aderlle, mae'n aderllau yn y to. Super furry animal, a deall y we. Billy Joel a Gary am Pan and Ellis o de. Diwylliant y dani, a derfyn y gorllewin, a dyma'r cyfan sydd dwi'n mynd i ddianc i'r arian.
Cosmos. Chwiliad cyhoeddus, celebrity abroad, amseroedd cythryblus, canu rwy'n dy gafn, tatws yn y crwyn, problem gymdeithasol, a beic yn cael ei ddwyn, cofi yn y caffi, crac yn waw, tipig un anghydedd, dwi'n sefyll yn dal, asesu strategaeth, dwi'n drysu dy hun, a ti yn ymplymychol, dwi ddim eisiau bod yn flin. Sounds of the summer on Radio Boxy. Wpla, oh, baby. Sounds of the summer here. Temperature is 30 degrees Celsius. Nawr te, dyna glawr best of R.E.M. Ges i Llyfr Cinio, Siop Ellis. Dwi ddim yn mynd i glywed R.E.M. Dwi jyst yn mynd i ganu amdanyn nhw. Be arall ges i yn yr Siop Ellis Best of Elton John. Do'n i ddim yn hoffi Elton John rhyw lawer, ond mae rai fi gyfadde mae'n heiddi cael ei brynu. Dyma ni, dyma gan arall o'r enw. Beth yw enw hon? Tarian, which means shield. Rydych chi'n gwrando ar Wpla, baby. Ble mae fy nghalon i, beth yw fy ffydd, beth sy'n reoli fi, a ddiwedd y dydd, chwilio am y leini, mewn tywyllwch mawr, beth yw fy angen i, syrthio i lawr, Gai ddechrau eto efo ti, anghofio am yr amser diflas, gai ystym allan am y law, fe awn ni uchel nos y dinas. Efo'r CD yma, dwi ddim yn hoffi'r clawr. Sa'n hoffi'r clawr. Ble mae fy nghalon i, beth yw fy ffydd, beth sy'n reoli fi, a ddiwedd y dydd. Chwilio am y leini, mewn tywyllwch mawr,
beth yw fy angen i, yn syrthio i lawr. Beth yw fy nghalon i, beth yw fy ffydd, ti sy'n rheoli fi, ar ddiwedd y dydd. Chwilio am y leini, ti yw fy ngaleini, beth yw fy angen i, Iesu yw fy angen i. Ti yw fy nghyrfan, ti yw fy ngharian, cysgod wyt ti, trwy'r stormydd a'r gyfan. Ti yw fy nghyrfan, ti yw fy ngharian, cysgod wyt ti, trwy'r stormydd a'r gyfan. Trwy'r stormydd a'r gyfan. Alicia Keys oedd can arall, CD arall a brynwyd yn y siop Elusen. So i wedi gwrando arno fe eto, rydych chi'n gwrando ar wpla a rydych ni'n mynd am daith trwy'r gorffennol. Dyma album Ystrydeb Bobs, neu Ystrydeb Bobs. Dyma Wendy. Wendy, le wyt ti'n mynd? Ti'n mynd I weld y lilies ar y wyddfa. Wendy, beth sy'n gen ti yn y bag? Aerosol neu siocoled a cola? 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Dyna fan sy'n tyfu ar y wyddfa. 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Mae siocoled yn toddi dros y borfa. O na. Tum-ti, tum-ti-tum, tum-ti, tum-ti-tum, tum-ti, tum-ti-tum, yummy, yummy, yum. Tum-ti, tum-ti-tum, tum-ti, tum-ti-tum, tum-ti, tum-ti-tum, yummy, yummy, yum. Wendy, le ti'n mynd? Ti'n mynd I weld y lilies ar y wyddfa. Wendy, beth sy'n gen ti yn y bag? Aerosol o siocoled a cola. Coesau fel jelly, coesau modern cordi. Rhaid cael o blewyn glas yn bwyta. Un lili fach ar ôl ar y bryn. Sut mae creu'r amddiffyn fach. O na. Tum-ti, tum-ti-tum, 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 yummy, yummy, yum.
Waw, oedd hwnna'n da. Reit, mae fi fynd i checo nawr. Sori, dwi wedi ymgolli yn yr gorffennol. Dwi wedi clywed hwn ers blynyddoedd. Yn canu cefndir ar hwnna, roedd merch o'r enw Hannah Stevens. A pan oedd Hannah Stevens yn 6, o'n i afod dysgu hi. A wedyn dath hi nôl yn 1920 i fod yn gynorthwyydd dysgu yn fy nosbarth. Gawson ni lot o hwyl. So nes i ofyn iddi, wyt ti'n fodlon canu ar yr caneuon yma. A ganodd i ar un arall hefyd. Falle glwn ni nhw. Rydych chi'n gwrando ar wpla 22.85. Rydyn ni'n teithio trwy'r album hwn. Y Stryd E Bobs. Dim ond cwbl o gopïau sydd ar ôl, felly dwi'n meddwl bod e'n gymwys fy mod i yn chwarae nhw i chi nawr. Rhag ofn bod chi eisiau yn ffansio cael copi. Falle bod yna cwbl ar ôl, dwi ddim yn hollol sicr. Dyma beth dwi wedi sgrifennu yn y canol, yn yr album, ar y slif. Chi'n gweld hwnna fan'na? Pryd gafodd ei ryddhau, Gorffennaf y 10 2010. Dyma fe, dyma'r rant. Dwi wedi newid fy meddwl am Nanny McPhee, am foel ni, am brif lythrennau, am goesau a chymalau pelen a chrau, am gneuon o'r gorffennol, am y dŵr yn yr anialwch, am I've got soul badges mewn tŷ bita bwyd eitha cyflym yn Lerpwl, am yr Albert, am gysylltiadau a chadwyni, am Fleetwood Mac, am Orpheus gan Ash, am gan David R, am emo, am angst, am ddiwylliant a chenedlaetholdeb a ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist prif thrennau, am Bobby Jones, am Bill Drummond, am fabis, am faddeuant, am feibion, am ragedd, am ddysgu, am rando, am edrych, am feddwl, am egos chwyddedig, am Iowan o Benlinia, am Fengen, am y drefn fydol newydd, am Randy Newman, am Simon Smith, am y caneuon sy ar y CD hwn. Dyna ddigon, sdim eisiau i mi barhau. Bono Vox, Paul Weller, Sat Tests, Foundation Phases, Richard Dawkins, Edgar Andrews, am Jack, am Locke, am Siom, am Lawenydd, am Daniel Glyn, am Neath, am Garedigrwydd, am Egos Chwyddedigach, am Flis, am Ellis Wyn, am Sancteiddrwydd, am Dwyll, Oh no, I can't stop, am Gani yn y cefndir, am Ddefaid sy'n llygru'r lilies ar yr wyddfa, am Fethel, am Wyntoedd, am y dyfodol, am y gwersylloedd, am yr unben, y barwn, a'r mair, am broffwydo, am gariad, am drigaredd, am ras, am gyfiawnder, am farn, am bellwaith rwy'n camu ar y stryd E. Dyliwn ni fyw arni, am bellwaith mae angen gorffwys yn y breichiau. But I have made a decision. I have changed my mind because God's Holy Spirit worked. You must consider these eternal questions. Who is God? Am I anti-God? Does God love me? Does he punish evil? Or does he give up on injustice? Rhaid I mi weddio mwyn tynnu fy ego I lawr a charu trwy'r ysbryd glân. No more lies. No more razor light fashion victim. Llawenydd heb ddiwedd. Beth am yr edifarhau? Mark Roberts. A dyna ni. So, ni'n mynd nôl nawr. Dyma oedd can dries I recordio
ar ôl I chyfansoddi flynyddoedd ynghynt. A doedd y gan ddim yn llwyddiannus iawn ar y CD hwn, ond fe dries I. Mae yna fersiwn fwy organig ohoni, a fe gadodd fi yn gall am 2 flynedd yn sicr. Dim dillad. Bob bore mae'n clywed sŵn radio, mae'n agor y llenni ar drws, troedio o flaen y gwirionedd, gweld ei wyneb mor clws. Wedyn mae'n gwisgo ei sanau, boxer short streipiog a'i gwys. Mae'n hofio ei drwsus a'i sgidiau, trwmpwr sy'n drewi o chwys. Mae'n meddwl bwyd snebledio, dillad ar y lein gwyntoedd mor gwyn. Mañana carwad o beth a thego, hwn chwerthin a chwilio, mae'n bryd iddo fflio. Hwn chwerthin a chwilio, mae'n bryd iddo fflio. Bob nos mae'n ychwanegu i'w wely, I ddarllen ysgrifen mawr gwyrdd, a ddean taw ddaw o tyfledu, ei ddigedd mewn amrywiol ffyrdd. Mae'n meddwl beth ysnebledio, dillad ar y lein gwyntoedd mor gwyn. Mañana carwad o beth a thego, hwn chwerthin a chwilio, mae'n bryd iddo fflio. Hwn chwerthin a chwilio, mae'n gorfod cofio, mae'r rhywun yn methu gynhau, mae'r ateb yn hogod I chymbleth, rydyd madwr yn y tai. Hwn chwerthin a chwilio, hwn chwerthin a chwilio. O bore mae'n clywed sŵn radio, mae'n agor llenni ar drws, troedio o flaen y gwirionedd, a gweld ei wyneb mor drws. O bore mae'n clywed sŵn radio, mae'n agor llenni ar drws, troedio o flaen y gwirionedd.
Mae gen i ystrydeb i rannu a chi am wreiddiau fy mywyd a'r hanesion na fi. Gai sôn am y ffermwyr a'r weinwyr a'r rhai roedd y ddwyd yn fy stumog pan oeddwn yn iau. Ond nawr rwy'n ddyn, rwy'n hoff o fyfyrio a'r arwyddocad y gorffennol a'i herio. Oedd yr haul yn disgleirio am oriau trwy'r haf. Oedd y caeau mor eiredd, oedd y gwyliau mor braf. Doedd na ddim glo, doedd na ddim telyn, doedd na ddim côr, lluniau cyffin. Ai fi sy'n romantig, a hwraeth delfrydol, city boy bach hirllig wedi ddifeth yn hunanol, dringo trwy'r hedyn i gyrraedd y brig. Llwch fy mherthnasau yn rhydd blodau'r grig. Does na ddim glo, does na ddim telyn, does na ddim côr, na lluniau cyffin. Efallai nhw'n meddwl am agwedder tywiau sy'n gwerthu'r etifedd mond i gael rhywbeth llai. Llosgi ceir llygredd i dreisio'r amgylchedd, yfed a chwydi mor ddiangenedd. Cymro heb lo, Cymro heb delyn, Cymro yn y côr, a lluniau cyffin. Mae gen i ysbrydeb i rannu â chi, y cariad am y neddgar sy'n gorfod goroesi. Wedi mynd, mae heddiw yn ddau ti.
Mae'r dyfodol yn gyfeilad di. Right, dwi ddim yn cael bita fel arfer. So, pa ganeuon i chi newid glywed? O, ystrydeb. A dim dillad. Okay. Dwi'n bod yn sgwrsio gyda Joel lawr grisiau. A cael sgwrs da dy fe. A mae Anthony wedi sôn am bethau fel ei Airbnb a phethau. It's gyda'n diddordeb am bethau ola. So, diolch am hynny. Ystrydeb yn sôn am fy rieni. A'r busnes Cymraeg yma, beth yw y Cymreigdod? Felly mae e'n bwysig. Nid corau yn unig. Mae'n ddadl boblogaidd iawn nawr i bobl ddiffinio i Cymreigdod i hunain. Ond fyswn i'n dweud, mae'n bwysig i bobl gofio beth yw e i fod yn berson cyn hyd yn oed. Mae fel teulu tawel oddi ar Bob's Narcissus Yum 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 dath allan ar gaset. So dyna pam. Dwi ddim dyfu nawr. Hummus a molten brown pork pie. Mae gen i tua 500 o'r rhain. O'n i eisiau ail-argraffu Bob's Narcissus Yum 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 ar gaset. Ond methwyd gwneud hynny. A wrth gwrs, dwi ddim allan ar CD. Sa'n gwybod pam. Dwi ddim ar Spotify chwaith. Sy'n beth da, oherwydd yn gallai fod yn dan ddaearol go iawn nawr. Neb ar Radio Cymru chwarae'r stwff i chwaith. So dyna pam dwi'n chwarae fe fan hyn fel bod e'n gofnod hanesyddol cyn i'r holl beth gael ei ddymchwel wrth gwrs. Felly, pryn sy'n bwysicach a iaith yn tai deall enaid dyn. Gorol Roberts, Bob Delyn ar y Billion. Os ti'n gwrando, diolch am gwyno ar carreg ateb ar ôl i HDV olygu'r gan. Mae'n ddrwg gennyf nam technegol oedd ar y tap. Dyna pam, chwalwyd y geiriau, pryn sy'n bwysicach, mae hon yn broblem fawr sy'n drysu fy nghydwybod. Pryn sy'n bwysicach a iaith neu ddeall enaid dyn. Gan nesa. Sioe Nadolig. Sioe Nadolig. Dychmyga gan i hon. Sax. Now. Golden brown. Morton mulberry. Pork pie. Palid wylo cariad. Ni garau di
tan y dydd, y ffroen i gyd. Hariari, paid wylo cariad, ni'n garau di tan y dydd, y ffroen i gyd. Hariari, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Right, yn reiddiol, y geiriau oedd, paid wylo cariad, mi garad i tan y dydd yr awn i gyd, i gysgu, oh yeah, oh yeah. Ni'n mynd ymlaen nawr, cos mae hwnna'n mynd ymlaen. Mi garad i tan y dydd, dy ffroen i gyd. Hariari, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Guarantee I'm best. Guarantee I'm best. Guarantee I'm best. I've looked there tree, come down that tree, rise to a different place somewhere to hide with for thee. With a steam and cymbal and a bone, not doing the guiding, my riding is on. Ai saxophones go iawn yw'r ein, mae'n ideal question. Ai drums go iawn. Pa gan yw'r gorau? Crocodile Rock. It's Saturday nights, all right for fighting. Pa'n o'r eina. Fys ni'n dweud Saturday nights, all right for fighting. Pinball Wizard. Nikita. Blue. 2 Blue Eyes. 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 2 Blue Eyes.
Yn y lle dwi'n gweithio nawr, mae gen i mi gan o'r enw Dyfal Barhau, paid roi'r ffidil yn y to. Mae'r gan hon ni'n mynd i wrando ni nawr yn fersiwn araf cynnar iawn o'r alaw. A ni'n mynd i wrando arno fe nes bod fi'n ffeindio'r geiriau yn y lle. Rydyn ni nid dyna nhw. Rydyn ni yn awsio, rydw i'n gwrando, rydw i'n dysgu, rydw i'n cysgu, rydw i'n darllen, rydw i'n troi, rydw i'n meddwl, rhaid i'n ffoi, rydw i'n colli, rydw i'n tyfu, rydw i'n cofio, rydw i'n anghofio, rydw i'n golchi, rydw i'n sychu, rydw i'n gwenu, rydw i'n gwgi. Tynnu y gwthio, codi a stretcho, cofio gwenu, adjo cyfri, cadw heini, tynnu credu sy'n gweini diolch, a pharchu, profi a dysgu, profi a dysgu, profi a dysgu. Na na na, Dyfal Barhau. Na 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 na, Dyfal Barhau. Mae ei law yn dy law, felly dere gyda ni. Adlwybyr cyfiawn fer trwy ei ras. Dyw e ddim yn gwneud synwyr i'w anwybyddu. Dyn ni yn caru Iesu, gan bod yr Iesu wedi caru ni. Na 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 na, Dyfal Barhau. I droi ffidil yn y to. Dyfal Barhau.
fiddle in the toe. I'd try, fiddle in the toe. I'd try, fiddle in the toe. I'd try, fiddle in the toe. Rydych chi'n gwrando ar wpla 22.85. Brought to you by pork pies and hummus. I'm not very good at showing my love. I'm always thinking that I'm better than I really am. Rushing in between extremity, touching a nerve, being driven away. A Christian man neglecting the way. A Christian man too busy to pray. A Christian man, that's what I am. I gotta confess, I've been falling away. I have made a decision. I will not stop singing. I have made a decision. I will not stop singing to my Lord. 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 Wel, dwi wedi dysgu llawer wrth wrando ar y caneuon hyn. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Byddwn ni'n gorffen ymhen munudau. Felly diolch am wrando. Gobeithio bod chi wedi mwynhau hefyd. Hwyl fawr. Life really does my head in. I need to slow down and keep my eye on the Lord. This is his song and his forgiveness, healing the wound in his perfect way. Take me with you wherever you planned it. Do with me wherever you designate. Lead me through the suffering. Your love is the greatest reason to sing. I have made a decision, yeah. I will not stop singing, no. I have made a decision, yeah. I will not stop singing To my Lord, to my Lord, to my Lord, to my Lord, to my Lord. peel away the transgression in me. the transgression in me. Finally, there will be a soul. there will be a soul Focusing only on what is powerful. on what is powerful. Acknowledging solely Acknowledging solely a dependency. To my Lord, to my Lord, to my Lord. 'Cause my reasoning is melting without your love. My reasoning is melting without your love. your love. A living word sufficiency. This is an emergency. Your spirit is
space and frequency. The Lord Jesus Christ, my intimacy. The Lord Jesus Christ, my intimacy.